Kok khwnalaiyani. Kok omono chini Tipra Motha Party prai 5 bosor wngnani yapri romwi tongkha. April maso kheno 5 bosor kanai, haini bangwi chini haino kwtal khe chini ADC chongmari bo tei besi balwkliya, 2 mas moton chini yaphao tongo. O bisingo chwng 5 bosor kaya kho haphano sai makha je o Tripura hasteo kwbangma party thango phaiyo tongo, kwbangma chini dophani bagwi kok sanaibo tongo. Phiya bo swba chini asol khe bwkha rwui chini dophani bagwi kok sa, tei kokni sate sate samung phunuk, bono chwng uansuk laiyani bata takhurok bukhurok chwng samao. O chini bubagra tei chini CM sasonni netritwe chini bukung barani, chini kungthai barani bangwi uansukjak Tipra Motha. Omo 5 bosor kaya kho o jebabe sara Tripura, even chwng buini yang sai o chini killa o, chini killa amchaio jebabe sadogwi tongo, bo joto samao srai srai bo swba bomo hai leader samung tang. Aige chwng kwbangma montri, MDC, MLA nugo. Phiya tabok je chini CM sir o killa ni wngwi chini killa no jebabe sadogani chesta khaio, aige kuno somoi omo hai nukya takhurok bukhurok. Kuno kwrwi, kuno develop khaiyani chesta wngya, khebo khaimaya. Karon National Party o kuno leader, kuno neta, kuno netri boni ichha moto samung tangmaya. Samung tangnani thangkheno Melar Math, o Krishnanagar, Udaipur o Jagannath Digi, aro achogwi kok sawi kok chakya hwnkhe chini killa o mungsa samung ni tangnani sujuk rwjakya, omo srai srai. O chini school, school, chwng bono samao, omo chini itihas killa ni laibuma o tongnai. Aige chwng kusung kusung rajnitik thwngo phaio, sorkar tobo, kintu aige kuno school, school rokni bagwi kebo uansukya, uansuk phano kebo khaimaya hai se takhurok bukhurok. Oro kuno jaga o chwngno mwkhang solya, borokni yak nangya khe oro school, school khaiyani sombhob ya, kwse khaimaya, kintu phiya oro chini Tipra Motha, chini bubagra tei chini CM sasonni netritwe ADC sorkar tongmani bagwino chwngno kebo kasowani khomota kwrwi, chwngno khanglairok kuno kasowani khomota kwrwi. Haini bagwino school, school, Goria Academy o 1000 ni upor gele omo hall tangjagwi tongo. Bagma o hall kotorma, oro jaga Pitra o tangjagwi tongo. Tulisram o school math, chini Khwiplwngo o school math, jaga jaga o chini passenger chwla watwi somoyo bathakjaknai, jatri shed khaiwi, market shed khai arombo khaiwi, jebabe tangjagwi tongo, omo chwng srai srai. Karon kisu BJP neta rok salaibo, chini Tipra Motha mungsa develop khaimaya hwnwi. Phiya BJP neta rok khe kurku ada, wajwi rok khe rat kana rok hwno vitamin short. Borokni kurku ada, mokol nukya, Tipra Motha samung tangmano borok no si nuklangliya. Nukyani bagwino mungsa siya, phaidi hwnwi maje maje chini CM sir sao, chini MLA no bo invite khaio. O Khwiplwng ma do nai thangdi hwnwi botwi thang ble bo Udaipur. Phiya Goria Academy o khwna math, chini football ni synthetic math udbodon nai. Hasteni Tripura rajyoni borom gwnang Mukhyamantri Manik Saha phainai. O chini gallery sani chini Tipra Motha ni chini Tipra Motha killa o tongmani omo tabok killa o no haphano bo hijack khainai baikha. 6 mas ni montri tongphro. O Anil Kapoor hai 6 mas ni montri pha power tongmani bangwi chini yapha chini project TTAADC ni project si omo. Bono segwi bo tilang thang kisu montri somoi aro tilang thangkha khwna udbodon khainai nai. Omo sano chini project si. Borok twma tobo kha ba? Borok mungsa kwrwi. Hani bagwi takhurok bukhurok chini kisu joining program tongo hi khwnamani. Khub uansukmung kaham. Nirokni kwthar bwkha. O jorao no nirok phaiyani joto bai mili samung tanglainai takhurok bukhurok khub nirokni uansukmung kaham. Uansukmung kahamni bagwino tini borok kaha jagao yapri rwo takhurok bukhurok. Chwng haphano sawani muchugo. Chwng dala joining program khaiya. Chwng thangnai rogo Takarjala rogo nugo. O mokol se nukya. Bank o phaibago se roi tilang lai joining program rok lai bo. Hai chwng khaiya jibono. O BJP rok bokhorok kharap, moron kale 6 mas pagol hwnmani hai. O mokol se nukyo bank o se phaio. Bono se no tilang joining program thung khe ba. Sai tongjak kha ble ha ha hwnwi ang se siya mokol se nukya. Hai flag no roi rojak mokol nukjaya ba. Hai rwngwi tongo BJP rok takhurok bukhurok. Kaje tini jara joining rwnai kok borokni uansukmung kaha. Phaidi, kosi phailainai, karon chwng sai tongma bole srai srai. Kubun dopha chwngno kokhono kaha nangyoi, chwngno kaha naiya, chwngno sirawani naiya. Ani se swkang chini YTF secretary district sakha. Sakha, abo Bisramganj o chwng bare bar chini Tipra Motha kasokha, kasoma pore phano chwng tini nugo, Rajyopal sign roi kibinga bo aro Nogor Panchayat khaisinai Bisramganj no. Rajyopal ni signature wngwi paikha. Aro Nogor Panchayat wng thangkhe twmang sai, o ganda gidi o tabok general khai thangkha, joto naro jaga paima sinai hai se. O jodi TTADC area tongmani, aro kebo jaga paiyani khomota kwrwi tabok paima kha Nogor Panchayat general khai rwjak kha ble. Bono tini si bubagra ma saya le ba. Bono uansugwi si bubagra sao, chwng hani power. Land allotment ni power tongmani nangnai, omo kwrwi kha kheno borok bibinno kaida khaiwi thungno nai painai. Chini mukhyamantri sai tongo srai srai, Roman script jibono roya hin sai tongo. Roman script bo roya, ar ADC bo jotoni bangwi se khainai srai srai sai tongle. Aige CPM rok bastu hara, bastu chai, nok khai kwrwi rokno nok khai rwnai sama hai. O tabo BJP rok bo haino ek Tripura, sresto Tripura. Mane joto jaga alka chwngno bukung, bukung soliya, mwkhang soliya, borok bo jaga pai manai, nok tang manai, pura puri no chwngno o chibuk rok, chibuk bwsano, o chibuk omo chwngnai, horo chwngnai monokma hai chwngno monogwi painai hai si takhurok bukhurok. Haini bagwino ma sao, chwng sisawani bata, tabok phano baksa baksa BJP o thangnai, akor hai bwkha o chong tongkha hwnkhe, nini chongmung bul, nwng busu digi lama o hingnani nai tongkha takhurok bukhurok. Chwng srai srai nukha ble, borokni vision document chwng nuk ble, 18 bo nukjak, 2023 o bo nukjak. Chakri bosoro 50,000 ronai, chakri si thaichuk komo hai kwlainai bo putu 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 puro nwng bomono khosai nanai. Nwng bomono chakri khosanai ba? Master de, forest officer de, fishery officer de, nwng police officer de, nwng ukil de, thaichuk komo hai si kwlainai bo khe. Chini borom gwnang MLA samani ta. Thasong khe bosa montri majaya, kharuk susu wngwi tongjago. Beng ma sinai ba? Ma si khai mayo, boni bwkha o tong phano bono khaiyani sujuk si roya. Tani ma khainai bo, musi boni bokhrogo uansukmung kaha tong phano ma khaio National Party o. Haini bagwi ma sao. Borok o chwngno Tipra Mothano khali khwtwng bago, khwtwng bago hwngo. Nirok le bwswk bak maya hwnkhe. Waisa uisu bak masa si ONDC rok khwtwng rwmani si. Thangnai oro holo bagya diba borok. Jotono kulok se romaliya, mukhyamantri phaisa si. A twma kha khwtwng, rubber ni khwtwng bo chini yang rok baksa ma bui. Ta rwrwk, lo rwrwk, ta rwrwk, lo rwrwk khe leng, ta prophung si roi tongmai le. Bo bo Aadhaar card rok si joma ma rw. Chwng Aadhaar card de na ba? Kuno somoi naya ble. Naya je babe chwng khwtwng bakmani MDC chini CM sir ni romani mul karon khe chini culture, chini sinimung, chini bobisot, chini thinang, age rokni no chwng sanskriti no roi narwk tongmani bagwi jara koloi hinkhe koloi rinai tagano, Jomatia hinkhe Jomatia rinai tagnai, Debbarma hinkhe Debbarma rinai tagnai, karon chini no chwng sinimung ma narwknai ble. Haini bagwi si gono, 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 gono. Bakjago khwtwng, bakjago. Borok bo bak maya. Aige CPM o bo haino Durga Puja somoyo jono dui lorok rwo, walai rwo. Dui lorok rwo, bo bo khwtwng kotorma kotorma. O maiti rok khe se choproi thang bai. Omo hai khwtwng rok rwo, chwng bugijak ble. Bugijak haini bagwino. Je babe chini bubagra uansogo, omo chwng khwtwng kuno chwng thangnai 2021 o vision document rok chini Tipra Motha banok ya ble. Chwng vote pass wngkha hwnkhe khwtwng, bol, volleyball, o chini keram baknai, o chini, omo somaj o chini jara hoda o hinai 5000 rwnai, tako phai phikhe 30,000 rwnai bubagra gusna roi thangjak. O chini oro school khuloknai, Hodamura Jamatia ni o hall kotorma khainai chwng chini vision document kwrwi. Chwng sudu khasa tongdi, chini bobisot no chwng chini bubagrani yak twi khaiwi chwng thwngjak mano, bahai khe bo chwng thwngjak ya mano, bono si se khailainai hinwi si bubagra hwnmani. Haiphano se chwng bagwi tongo, je babe killa o bakjak kha, ang samao baksa khwna khe mwktwi thangya phano wngano. Aige chwng CPM amolo nukjak koto MLA montri thangkha. O chini Joy Kishore Babu MDC, bono bo nukha ADC ni twma rokha bo borok. Borokni yakni kuno tisu manwi rokha de bo borok. Rokha thik ni kaisa kuisu rokha. Mungsa khai kwlangmaya chini le tabok mas to mas je bakjagwi tongo. Jara church khainai KCU bago, Gita bago, jara kirton kwrwng, duluk, metung, kangsa, kopta, bag, emon babe bakjagwi tongo. Je babe borok mwnwiso je nango, omono thumwi khai tong le takhurok bukhurok. Haini bagwino ang jora besi naiya, chwng uansuk laiyani bata, o kubun party rok tabok to phailang kha ba borok sanai no, Tipra Motha kwrwi kha rogwi saphainai no, kwrwi kha rogwi borok sanai, kintu borok sama baino chwng kha baijaknai kok kwrwi, karon chini Tipra Motha thangnai November mase 27 tarigo no chini Astobol o chini Tipra Motha ADC ni khomota phaijak khe chwng automatic result roi rokha. Chwng 26 ta ni kom maya seat. Oro jaga chini Bikash Babu, Upojati Hamkhai Montri, bwswk seat tongsa se siya. 30 o 30 nanai hai rok sai tongjago. Ako bo ma sasinai nwng. Haikhe saya khe montri sokok rwjaknai khe o chini soi ma sai. Ma saka ta. Ma saka bono montri no narwknani bagwi nwng. Hai bagwi ni chini automatic no TTADC ni chini semi final pai thangjak. Sudu declare ya baki chwng 26 ta ni kom kuno somoi maya. Tasara semi final chwng 2026 ta koyek ek dui mas bising chini semi final painai, chini 28 khe final match. O match chwng no kwplai wngnai. O match no chwng je khe phano paiyani nangnai takhuro bukhuro. Hani bagwi no chwng tini oro somai tangwi thangani nangnai. Karon chwng o final match paiya hwnkhe no chwng hai hin sidi. Chwng je hin phano chini kwpalni birman soklaijakya. Baksa neta phaiano thangnai, baksa phaiwi thangwi sikhable jotono dophani bagwi kaui Delhi o bosta karonai rok tabok ta nukha ba? Rajasthan no thangwi hoiro bagan mwrwk tongkha ble? Hoiro bagan si YouTuber swnai tongo. Nai nai mano ari biyang hoiro bagan rok le hai record khai tisai tongjak hwnwi. Bo hai konekta neta phaiano. Chwng ma uansuknai, o BJP nwng pass khainai khe nirok je 2018 bai 23 o samani TTADC no direct fund rwnai, 125 tomo songsodhon khaiwi more power rwnai, bono rogra di ta. Tani nirok ADC o power phaiyani tongba central nirok, rajyo nirok tabuk tani romaiya ba. Roi phunugra di ta, bo borok phaikhe se ronai bo omo ki kok de ba? Bisa chajaknai de ba? Automatic borokni dalano chwng si paikha ble. O 2018 buino thokokmani, phudokmani thong sijak ble. Regani rang 340 taka, 200 din khainai hwnmani tabuk ta wngkha ba? Rega bumung swlai si twma rok hi kolokma pusi pori lai maliya ble. Oro sasi. O rega tabuk fashion hai se photo ma bujak lailangmani. Maini sungani bo jora kwrwi kha, chwraina bo jora kwrwi kha. Photo, photo. Bobo haino twi phuljak. Khe waisa bujagwi, tei waisa diporo twi kwrwi kha, hwnkhe mobile si accept si wngya thwi. O bwrwi ri tuku, oro ri tuku gwnang ble, huaio kolaksa bujakmani, tei waisa thangphuru ri tuku kwrwi khe mobile o bo omo si wngya thwi khe ba. Ha photo bujagwi si leng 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 si tiyang ni ain rok tongma bai joljak tongbai ble, ta si tang liya hwnwi. Hwnkhe omo trok to chini borok no chini kwrwi no saja namani si. Omo chini kwrwi no saja namani. Kajei chwng bwskango je kha phano, o chini killa amchai to chwng paijak no, chwng rong thwngani ready, tak pha si rong pai tongma kha. Kuno wanajaknai kwrwi, rong thwngani ready khai nogo tisai tongma o. Thwnglainai chwng oboisoi, chwngno rong thwngnai, ar BJP o jara tongnai, agini kwchar leader masa sa kwrwi. Chini oroni Rothin Babu, Rothindra Lal Babu, Joy Kishore Babu, borok haya thwng. Borok haya hwnwi BJP twijak lailiya ble. Thar susu hai 2018 borok jebabe samung tangkha. Bo si MLA borok no borok haya hi thum khagwi rwui khe ba. Munglio tabo masa musu aige chini Tipra Mothani extra player tongnai. Borok mungsa bo chukya extra o tongrwmani ta. Abo borok salai chwng BJP bo le vote rwya hwnwi hai ma thangmani simi. BJP vote rwya borok. O chini Tipra Mothani masa musu extra player voter no si twi guri tongo kaje. Chwng somai tangjak chini Athropla o to sugo chwng o chini Omor Mondol President bai MLA masa borok kwnwi khe se narwk rwnai somai tangjak. Athropla naile kwrwi khamle BJP MLA ni parao naile tahai joining rwani tarik si khai tongo. Borok si kwrwi kha. Kaje BJP kuno thangani kok kwrwi, borok power bo ADC bo phaimaya, bo phaiya hai si. Haini bagwi ni paithago jora tei besi naiya. Chwng tini no oro wasok thanglaiyani nagano chini killa o chwng je khe phano BJP no kaisa sano vote rwya khai chini Tipra Motha, chini borok ni bagwi kok sanai, chini chwrai khonai ni bobisot nainai wasoknai, chini thwi kwrwngjak bono vote ma rwlainai ta, buino roi ta manai chwng. Hai hwnwi no phaidi takhurok bukhukrok chwng bwskango teisa kaham khe samung tangwi chini vote ni mari no chwng teibo margin bari rwlaibainai. Aswk jora kok sawi no ani jora namano oro paiyakha. Chini bubagra ayuk lok thung, chini joto Tipra Mothani leader ayuk lok thung, chini bukung bara daitino phiyok jala se.